it's Kay. Welcome to another episode of Future Stand Fridays. We're here at DIX Lounge, Azabu, Tokyo. Tonight's event is by one of the hottest car clubs in Tokyo. TDN Entertainment presents Tokyo Doyagao Night. それでは TDN エンターテインメントの DJ 高見クスさんから、今日のイベントについてお伺いいたします。はい、東京中の、カスタムカーを一堂に集めて、ゲリラクルージングを観光したり、あと都内のビッグクラブでアフターパーティーを開催したりするんですけど、間違いなく東京で今一番熱いカーイベントなんでよろしくお願いします。よろしくお願いします。好きですか？大好きです。大好きです。アメ車大好きです。今日盛り上がりましょう。イエーイ。Let's check the new videos for this week. Ibiza World Club Tour at the Winter Music Conference. 東京はとっても寒いけど、イビザはいつもパラダイス。Ibiza World Club Tour による Winter Music Conference でのビデオをぜひチェック。毎年恒例のこのイベント、今年はマイアミのナショナルホテルで開催。イビザのパートナーたちがこのイベントのためにマイアミまで駆けつけました。Don't miss it! Next video is Shush at Unit. クラブミュージアムから届いたディープでグルーヴなビデオ。パーティーの最後を飾るのはルーク・バイバート。夜の遅い時間に落ち着いたこのトラックは完璧な大人の時間を作ること間違いなし。That's all for this week. We are always at the great party. It's only from Future Sun TV. Thank you for watching. So see you next week. Bye.